Hello guys, welcome back to my Jilpo Jilpi Chingthur amen pen tangte pini abangke Taralangso dundet pen aphi, lahai alam abangke nerong lo lapen kadokave kelang ma non kimi lang atum aphanta, adap akardom dei ha, pini abangke Taralangso nangledet pen aphi lo tangte pini abangke, non alam abangke kam keklem nangji pu ya. Non alam ne video bonai nepin lo lapen ako non video bonai ponthu. Inghong. Oh yo, inghong chot la. Mane non si edi mane asap o netum non alam abangke Taralangso pen vangdet pen ma non abangke, kam keklem ma hajira klem nangrong ya. Athema. Oh. La bonghom ta nangtum abang lo. Oh. Lalo. Anke, Taralangso dun rong ma video en dun rong ma, bhara abang poisa avedet lo abangke non abangke ko hajira dam nangkok le dei, ne non hala pini tung keklem apot nangpaklang pu he ne non. Nangpaklang non pu ho dei. Te lake netum kam keklem apot lok lo ho, pu chenglok ho, pu pai biri pen hiar chenglok non abangke. Netum pini abang la sepatang lo yo dak pen tangdet lote belek kapo netum ta. At dak pen dak tangdet lote netum ta belek ako video non kimi bonai thupo. Yo, pini abang dak chingthang ham nang yo. Yo. Mai netum ta dak alam o kam klem lang an pen det ateng hedi ako dak pen tangte pini video masi la-an avelo mane pini keding oi ne non video bonai longle rek lo ladak, kam chepatangdet pon ta inut keplang o abang hali hedi kedo work mati di abang ke klem nangkok lo. Lasi hala neli YouTube channel along tame nanglang atum non kimi ma nephan nangrapdun homon tame choro lo lapen ne ta ning aklong pen tame chingsam pon lo lapen hala ko nanglang atum tame ako ansose nanglang atum thu bom mon ko ansose nangrapdun thu bom si ne ta ansose ning ingsam pon po ko non kimi ke pini video upload pon thu bom po dei. Si pini video an alam ne asa ningje elo si amelo. Si kadokave aphan tame thang me kurang thu dei ha.